Weqe panaykuna, tupayunchis waqmanta kay sumaq taytanchispaq qhelqanta t'aqpirinanchispaq, qhawarinanchispaq, yuyarinanchispaq, hap'ipakunanchispaq kawsaq qhelqata, kay taytanchispaq munay sumaq qhelqanta. Kunantaq qhawarisunchis kay Santiago, Epístola Santiago, huk capitulon kay huk t'aqayta 12 ch'ikunta qhawarisunchis, kay phishqa corona nisqatan kunan qhawarisunchis. Kay phishqa coronan kashan Santa Qhelqapi. Hinaspa 12 ch'ikunpi qallarin, Kusi samiyuqmi wat'iqayta muchuq runaqa, chaywan probasqa kaspa mana atipachikuqqa wiñay kawsay coronatan chaskinqa. Chaytan Diosqa prometerqan munakuqninkunaman. Taytanchismanta mañarukusunchis qhawarinanchispaq. Munasqa sumaq ch'uya taytayku, hatun manan mayqen sutipis kay pachapi sutiyki hinaq kanchu. Manan pipis maypis atinchu kay pachapi ruwaytaqa qan hina. Manan pipis maypis yachanchu kaypiqa qan hina. Pasadoyku, presenteyku, aún maypin wañukapusaqku chayta qanqa p'unchayta, horata yachanki. Taytay, yuway fishota quyuwayku sunquykuman, umaykuman, qhelqayki munay sumaqta kicharinaykupaq. Imaynachus yawrarin nina ahinata kay qhelqayki rawrarichun, hinaspa ñawiykuta haykuchun sunquykuman, umaykuman hap'ipakunaykupaq, Taytay. Bendici kay wawaykikunata. Chayllatan mañarukuyku, ancha munakuq Santo Jesucristo, Qollanoayk sutinpi. Amén, Señor. Phishqa corona kashan kaypi may sumaq. Taytanchis kusi samiyuqmi kay wat'iqayta muchuq runaqa, tentación nisqata soportaqkunaqa, venceqkunaqa. Siempre noqa uj qharita, uj joventa admirani kay Bibliapi. Ashkha runakuna admiranapaq Bibliapi. Genesismanta Apocalipsis pitan mana admirasunmanchu Bibliapi kashan imaymana. Pero siempre noqa qhawarini haqay joven José nisqata. Yuwashankichis? Kikin wayqinkuna venderonku Egiptoman sirvienteta hinaspa este kay túnica p'achachanta haqay yawarchawan mezclarunku hinaspa papanman apayunku, taytay mira mayqen animalcha kayta wawaykita wañurachipun sipirapun p'achallantan tariyku nispa riki, pero paykuna yachashanku de que venderunku esclavopaq y mana chayllachu. Chayaspa Potifarpaq sirvienten haykun, mayordomon haykun. Mana chayllachu. Chaypi hatun tentacionta pay pasan. Sapa p'unchay, sapa p'unchay. Hasta payta tumpayunku qasimanta carcelman apayuchinku. Kusi samiyuqmi wat'iqayta muchuq runaqa. Imaymana tentación vidanchispi kan. Imaymana. Qaynas qaninpi killallata uj aniversario nisqa chayamun llaqtapi. Hinaspa tusuyta churayunku, musicata churayunku, imaymanata churayunku. Hawamantaqa wayqe panaykuna hatun tentacionmi hamushan. Manan pisillachu. Manan huch'uyllachu. Kay príncipe de, del, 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 del el enemigo, ¿no? Karan director del coro nisqa celestial. Payqa yachan ashkhatan música ruwayta. Hawa musikakuna kashan imaymana churasqa, imaymana laromanta. Jovenchakunata, wawachakunata, adolescentekunata aysan chay música. Hukkunapaq manapaschá tentación musikachu. Mikhuy, p'achakuy, parlay, qhaway, celularkuna hap'iy, computadorakunaman haykuy, qolqe, trabajo, mana wasiman chayay, machay, imaymana kashan tusuy, uj coca kashan, trago kashan, tus, imaymana tentación kashan. Pero taytanchis nin kaypi kusi samiyuqmi wat'iqayta muchuq runaqa, el hombre que soporta la tentación. Chaywan probasqa kaspa mana atipachikuqqa wiñay kawsay coronatan chaskinqa. Chaytan Diosqa prometerqan munakuqninkunaman. Coronata chaskinqa munakuqninkuna. Porque si noqanchis ninchis munakuyki nispa, chay munakusqanchis runata respetakunanchis, valorakunanchis. Imaynatan nisunman wayqe panaykuna munayki nispa, manataq ruwashanchis munasqanchistachu, manataq kusikunanpaqchu ruwashanchis, llakichishanchistaq, waqachishanchistaq. Aynan taytanchiswan puriyqa. Kaypi nin munakuqniykunaman qosaq coronata, sipaykuna wat'iqanqaku muchuyman munay sumaqta niwashanchis. Mira. Haqay Apocalipsispi rimashan coronakunamanta. Qhawarisunchis. Qhawarisunchis coronakunamanta Apocalipsis. Apocalipsis ish 12 12 t'aqayta qhawarisunchis kinsa ch'ikunta hinaspa 13 t'aqanta t'aqayta qhawarillasuntaq. Qhawarisunchis warmiwan dragonwan. 12 t'aqaypi kinsa ch'ikunpi ahinata riman. Chaymantataq waj señal hanaq pachapi rikhurirqan. Nispa kay profe, kay apóstol Juan Apocalipsis escribeq qillqaq parlamushan. Ima nispa? Huk hatunkaray puka dragonmi kashasqa, 7 umayuq, 10 waqrayuq, sapanka umanpi coronayuq kama. Dragón kashasqa kaypi, 7 umayuq, 10 waqrayuq, sapanka umapi coronayuq kama. ¡Qué tremendo! Chaymanta rimashan kikin 13, kikin 13, kikin 13 t'aqayninpi ñuqan rikurqani. Mana mas hatun testimonio kanmanchu kaymanta. Ñuqan rikurqani. Mana payninchu niwankun, uyarinin, uyarishasqanin, qhawasharaykun, ñuqan rikurqani. Ajinata clarota parlashan kay apóstol Juan. Ñuqan rikurqani. Imata rikurqanki? Lamar qochamanta huk manchay wak'a animal lluqsimushaqta, 7 umayuqta, 10 waqrayuqta. Sapanka waqranpitaq rikurqani coronata, umankunapitaq Dios contra rimaq qillqata. Dios contra rimaq qillqata rikurqani. Qué tremendo. Mira, qhawarusun ratuchalla kikin Apocalipsis. Apocalipsis qhawarisunchis 29, 19 t'aqayta qhawarisunchis, 12 ch'ikunta qhawarisunchis. Ñawinkunaqa rawrashaq hina ninan kasqa. Ahinata riman. Ñawinkunaqa imanispa qallarin? Yuraq caballopi sillakuq. Yuraq caballo blancopi tiyasharan. El que montaba en caballo blanco ninchariki kay español simipiqa. Pero kaypi nin yuraq caballopi sillakuq. Pi? Taytanchis Jesucristo yayanchis. Ñawinkunaqa rawrashaq nina hinan kasqa. Yuwashankichis qankuna imaynatan Moiseswan taytanchis tuparan? Nina imaynatan rawrasharan? Maravilla. Yuwashankichis qankuna imaynatan Elías, Eliseo, Eliasta despediapun, aunque mana chayta imaynatan torbellino nina chawpipi aparipuran? Yuwashankichis. Yuwashankichis qankuna imaynatan Egiptomanta taytanchis urqumuran llaqtanta haqay tierra prometida, tierra de los fereceos, cananeos, jebuseos, eteos, llapan chay llaqtaman apamusharan riki. Hinaspa imaynatan tuta nina yawraran munay sumaqta, p'unchaytaq phuyu taparan. Yuwashankichis. Ñawinmantan rawrashaq nina hina kasqa. Umanpitaq ashkha coronakuna kasqa. Paypin huk suti qillqasqa kasqa. Chaytan mana pipas riqsinchu, aswanpas pay kikillanmi riqsin. Ashkha coronakuna umanpi kashasqa. Corona en la cabeza del dragón. Corona kashan haqay dragonpaq umanpi. Pero taytanchispaq umanpi muchas coronas en la cabeza de Cristo. Ashkha pillkuyukunan kashan Jesucristoq umanpi. Ishkay corona. Segunda corona. Pikun chaskinqaku, pikunachus taytanchispaq ñanninta puriqkuna. Qhawarisunchis kay ishkay Timoteo. Ishkay Timoteota qhawarisunchis. May sumaq qhawarisunchis kunan wayqe panaykuna kay sumaq ishkay Timoteota. Munayta, sumaqta qhawarisunchis. Ima nispa nin kay ishkay Timoteo 4 t'aqaynin 8 ch'ikunpi. Kunanqa chanin kawsaymantan hanaq pachapi corona suyashawan nispa nin kay Kunanqa chanin kawsasqaymantan hanaq pachapi corona suyashawan. Chanin kawsasqaymanta corona hanaq pachapi suyashawan. Qanta noqata suyashawanchis. Chanin kawsaqkunapaq. Pero qhawarinchis kunan noqanchis vidanchista, pasadonchista. Y sapa p'unchay sonqonchista saqmakunchis. Sapa p'unchay umanchista pampaman baqtakunchis. Hatun huchanchis kasqanmanta. Pero kunan uj mosoq willakuy qampaq kashan wayqey panay. Imataña ruwawaq karan? Maytaña haykuwaq karan? Ima hatunña huchayki kanman karan? Wayqe panay taytanchispiqa kashanmi perdón nisqa. Yuraq imaynachus lana kashan yuraq ahinatan pay kutichiyta vidaykita wayqey panay munashan qanqa ruwanayki uj cosa nisqata chaskikunallaykin reconocenaykin huchasapa kasqaykita hinaspan vidaykita entreganayki Jesucristo yayanchisman. Paymi nin uyariy allinta. Noqan musuqyachini llapan imatapis. Kunanqa chanin kawsaq kawsasqaymantan hanaq pachapi corona suyashawan. Qampaqmi corona ruwasqa kashan. Qampaqmi uj corona kashan wayqey panay. Chaytan chanin juez Señorqa taripay p'unchaypi qowanqa. Manataq ñoqallamanchu, aswanpas payqa kutimunanta makillaña llapan suyaqkunamanpas qollanqataqmi. Llapankuman, llapanchisman, qanman noqaman qowasunchis sumaqta munayta. Listoña kashanki chay chaskinaykipaq? Hayk'a tiempoña iglesiaman qan purishanki? Hayk'a tiempoña iglesiapi qan kashanki? Qankunan niwaq seguro noqapaqmi waqaychasqa kashan uj corona nispa. Dudashankiraqchu? Manaraqchu vidayki allchasqa kashan? Phishqa corona kashan qhelqasqa kay santa qhelqapi. Corona incorruptible. Kay corona mana munay sumaq kay isqun t'aqaypi Primera de Corintios 24 ch'ikunpi nin ahinata. Qankunaqa yachankichismi estadiopi llallinakuspa phawaqkunaqa llapallanku phawasqankuta, ichaqa huqllam premiota chaskin. Qankunapas phawaychis hina kawsaychis premiota chaskinaykichispaq. Pipas llallinakuypi phawaqqa tukuy imaymanatan t'aqakun. Paykunaqa ch'akipun coronata chaskinankupaqmi chayta ruwanku, ñoqanchisqa ichaqa mana ch'akipuq coronata chaskinanchispaqmi t'aqakunchis. Kay coronamanta parlashan. Qhawariychis. Pikunan estadiopi phawashanku. Acaso kay corona ganallaqpaqmi kashan nispataq nishan. Ama qhepaman kutiychischu. Aswanpas ñawpaqma phawariychis. Corona chaskiq hina. Corona kan kan qankunapaq kanqa. Chaymanta rimashallantaq kay huk Tesalonicenses iskay t'aqaypi parlashallantaq ahinata kay tukukuy ch'ikupi. Chhaynaqa mayqintaq suyakuyniykupas kusikuyniykupas Señorninchis Jesucristo kutimuqtin kanqa? Imamantataq payqa qayllanpiqa atipaqkuna hina qhuchukushanku? Manachu qankuna kankichis? Arí, qankunapunin qhuchukunaykupas kusikunaykupas kankichis. Qankuna, may sumaqta riman kaypi, kay apóstol Pablo may sumaqta parlapayan kay wawakunaman. Arí, qankunapunin qhuchukunaykupas kusikunaykupas kankichis nispa parlayun. Hina parlanchisña ñaqa kay corona de la vida nisqamanta, kay kawsay coronamanta, kay corona de la vida nisqamanta. Kusisamiyuqmi wat'iqay wat'iqayta muchuq runaqa. Chaywan probasqa kaspa mana atipachikuqqa wiñay kawsay coronatan chaskinqa. Chaytan Diosqa prometerqan munakuqninkunaman. Prometesqa, qelqasqa, escribisqa, munay sumaq ruwasqa, testamento ruwasqan kayqa. Mira, runakuna pantanchis. Niwanchis taytanchis santa qelqapi parlasqaykitaqa cumpliy nispa nin. Imataña parlanki chaypis nisqaykita ruway nispa nin. Amata juramentota ruwaychu. Aspis rimayniyki kachun arí o mana. Pero rimasqaykitaqa cumpliy nispa taytanchis niwanchis. Pero aún así, noqanchis mana cumpliyta yachanchischu. Porque bien claro pay niwanchis. Mañakuychis qosaykichis, maskhaychis tarinkichis, waqakamuychis uyarisqankichis. Chay patamanta nin, pitaq qankuna kashaspa tayta mama wawaykichis t'antata mañakuqtin rumita haywaqatankichis? O pitaq qankuna challwachata, truchachata mañarukuqtin qankuna uj mach'aqwayta quyqunkichis? Si qankuna millay runa kashaspa munay cosaskunata wawaykichisman qunkichis, maytaraqmi taytanchis qusunkichis mejores cosas nisqata. Mira, si qankuna millay runa kashaspa, es que noqanchis prometesqanchista a veces mana cumpliyta atinchischu. Pero kay palabra de Dios, kay palabra de Dios cheqay, ch'uya, mana kaypiqa kanchu pantay wayqe panaykuna. Mira runakuna parlanku imataña, pero kay santa qhelqa nin, waqaychasqan qankunapaq kashan uj corona, wiñay kawsay coronatan chaskinki. Qampaqmi kashan ruwasqa uq wiñay kawsay corona wayqey panay. Kusikuy. Imamanta llakikuwaq? Iman kay, kay pachapi, iman kaypi kamasqa kayta perdechinasunkipaq? Apóstol Pablo nin, iman noqama, iman noqata kutiyuchiwanman ñawpaq vidayman, qhipa vidayman, ima waqay, llakikuy, unquy, tentación, iman noqata, ima kamasqan kanman kay pachapi noqata kay cristiano vidamanta fracasachiwanman y pay kikin nin, manan imapis kanchu. Wayqe panaykuna, chaymanta kashallantaq kay la corona de la gloria. Huk Pedro, huk Pedro nisqapi qhawarisunchis kay corona de la gloria. Phishqa t'aqaypi, tawa ch'ikunpi. Hinan michikuqkunaq qollanan rikhurimuqtin sumaq k'anchashaq coronata chaskinkichis, chayqa manan hayk'aq tukukuqmi. Munay sumaq k'anchashaq coronatan chaskinki, wayqey panay. Kunan may sumaqta kay corona de la justicia nisqata qhawarisunchis. Ishkay Timoteo tawa t'aqaypi pusaq ch'ikunpi. Kunanqa chanin kawsasqaymantan hanaq pachapi corona suyashawan. ¡Qué maravilla! Chaytan chanin juez Señorqa taripay p'unchaypi qowanqa. Chayta qampaq waqaychashan taytanchis. Imataq kunan kashan kay peligro chinkachinanchis kay coronanchis chinkachinanchispaq? Kashallantaqmi uj peligro nisqa wayqeykuna kay salvacionninchista perdekunanchispaq. Verdaderamente taytanchis ofreciwashanchis. Pero a veces wayqeykuna panaykuna kayta perdillasunmanmi. Penden noqanchismanta wayqeykuna panaykuna. Perden, penden noqanchismanta, sapankanchismanta. Apocalipsis kinsa t'aqaypi. Apocalipsis kinsa t'aqaypi, 11 ch'ikunpi. Ahinata parlan taytanchis. Ñuqaqa yaqañan hamusha hamusaq. Imatachus yachasqaykipi qaqata sayay. Ñuqaqa yaqañan hamusaq. Imatachus yachasqaykipi qaqata sayay. Imatachus yachasqaykipi qaqata sayay nispa taytanchis nin. Ama pipas premioykita qechunasunkipaq. Ama pipas premioykita qechunasunkipaq. Wayqey, panay, munasqa turay, munasqa panachay, perdekusunmanchu kay coronata? Qanwan noqawan purishanchis kay ñanta. Munayta ama qhepata qhawarispa ñawpaqman purisunchis. Kunanmi chay decisión nisqata tomanayki, chaskikunayki, hap'ikunayki. Kunan munashanki? Chakimanta churayukuy wayqiy. Pikunachus kay corona munaqkuna, pikunachus kay corona chaskiqkuna chakimanta churayukuy wayqiy. Chakimanta churayukuy wayqiy. Decisionta tomayuy. Kunan pacha llapanchis. Hinaspa Taytaysmanta mañarukusunchis. Kay coronanchista pay noqanchisman waqay noqanchispaq waqaychananpaq. Ancha munasqa sumaq Taytayku, kay corona kashasqa waqaychasqa noqaykupaq. Manan yacharaykuchu Taytay. Kunanqa yachayku, sapankaykupaqmi kashan uqku corona Taytay. Munayta purikusaqku kay ñanta, ama qhepata qhawarispa, ñawpaqta qhawarispa, qampaq Taytay ñanniykita qhawarispa, kallpata quwayku Taytay. Allchanaykutaqa allcharusaqku vidaykupi. Imatapis saqirinataqa saqirisaqku Taytay. Manam perdikuyta munaykuchu chay coronaykuta Taytay. Kay waykunata bendici. Chayllatan mañarquyku ancha munakuq santo Jesucristo qollanayku sutinpi. Amén, Señor.